Lamsogo haino hai Athukiri career o joto naitongnai bayapsongno twi phaiphikha norokni bagwi kaisa kwtal notification, kwtal job ni, omo wngkha SoFED ni bisingtwi. Oro kwbangma post no ongkhorkha, oro sabo sabo rwi mannai tei bahai khe omo apply khaijaknai, omorok chwng jotono details khe nailainai. Aboni bagwi norok o video no puilani simi paithak jora naitongdi. Tei omo hai teibo kwtal kwtal job ni notification phaikha hwnkhe no manani bagwi chini channel bai kwrwngwi tongdi. Bell icon sini subscribe khai rwdi tei like share bo khai rwdi. Phaidi hwnkhe nailaisinai. Omo wngkha kwtal notification. Buphuru ongkhormani hwnkhe naidi, 11 September 2023 o ongkhormani SoFED ni bisingtwi. Tabuk nailaisinai tamo tamo post tong, kaibwswk post tong, saboni bagwi kaibwswk tong. Norok official website o thangwi bo naimano, omoni PDF oro rwjak sofed.tripura.gov.in o jaga o thangwi. O video ni description o bo link ri rwnai, norok aro habwi bo direct PDF download khai naimano. Omoni details phaidi number one o nailainai. First hwnkhe Junior Engineer Civil. Junior Engineer Civil twlangjaknai charta post o, UR kainwi, SC kaisa, ST kaisa. ADB project o khoroknwi twlangjaknai tei other project o khoroknwi. Qualification hinkhe B.Tech yakhe BE civil o wngna nangnai, experience 2 years ni nangnai. Je experience tongnai abono prefer khaijak wngnai. Salary hinkhe 30,000 per month, age limit 40 years. Department hinkhe TIDC, Tripura Industrial Development Corporation Limited, oro wngnai. Number two o tongo Junior Engineer Mechanical. Omo hwnkhe kainwi post, UR kaisa, ST kaisa. ADB project o no omo bo khoroknwi. Qualification hinkhe B.Tech yakhe BE Mechanical o. Experience 2 years omo bo, salary omo bo 30,000 no, 40 years age limit, TIDC department hinkhe. Tin number o Junior Engineer Electrical omo hinkhe. Oro bo kainwi post, UR kaisa, ST kaisa, ADB project o kaisa, other project o kaisa twlangjaknai. Omoni qualification B.Tech yakhe BE Electrical o, omo bo 2 years experience nangnai post qualification. Salary 30,000 no, jotono same. Tei kaisa tongo Junior Engineer Information Technology, IT ni, UR simi kaisa. Omo bo B.Tech yakhe BE tei IT CSE o. Tei MCA khaijak bo wngo. 2 years experience omo bo, same salary, 30,000, 40 years age limit, TIDC o no. Number five o tongo Accountant. Omo hwnkhe kainwi, kaisa post, UR kaisa no. Qualification hinkhe B.Com yakhe M.Com eba khe MBA. 2 years experience, salary 25,000, 40 years age limit, department same no. Oro 8 pass qualification ni post bo tongo, norok nai tongdi, nuknai kwbangma post no. Number six o tongo Account Assistant. Total charta post, UR duita, SC kaisa, ST kaisa. Qualification B.Com yakhe M.Com, experience 2 years, 17,000 salary per month, 40 years age limit, TIDC. Tabuk tongo Surveyor, omo UR o kaisa post. Omo hwnkhe retired government employee, retire wngjak government employee phano wngo, eba khe ITI o surveying khaijak, surveying post o. Experience 2 years, omo salary hinkhe 20,000, 65 years age limit, TIDC department. Number eight o tongo Office Support Staff. Charta post o, UR kainwi, SC kaisa, ST kaisa. ADB project o no omo bo minimum 8 pass. Omo khe 8 pass qualification, salary tongnai 10,000 per month, 40 years age limit, TIDC department o no. Nine, Center Administrator, women, bwrwi rok bagwi simi omo kaisa post, UR degree. degree in law eba khe master social work from a recognized university. 5 years experience nai oro. Salary hinkhe 21,630, age limit 40 years. West Tripura o wngnai One Stop Center, department hinkhe number 10 o tongo case worker women, bwrwi rok bagwi no post ombo, UR kaisa, ST kaisa, experience hinkhe ombo degree in law eba khe master in social work, experience 3 years, salary tongnai 13,953. 11 o tongo IT staff, UR kaisa, ST kaisa ombo, omo hwnkhe graduate with a diploma in computer eba khe IT. Diploma khaijak hwnkhe nongo computer eba khe IT o. Salary tongnai 16,453, experience 3 years nangnai, 40 years age limit. Counsellor hwnkhe UR simi kainwi, degree means qualification hwnkhe post graduate degree in social work, clinical psychology from recognized university. 3 years experience, salary hwnkhe 12,106. Multipurpose helper women, bwrwi rok bagwi post omo, UR kainwi, ST kaisa, 3 years experience nangnai helper peon o. Salary tongnai 7,286. 14 number o legal advisor, retired judicial officer, UR o kaisa post, retired grade 1 tei grade 2 judicial officer, qualification hinkhe 32,284 salary. Omo khe 65 years age limit, department khe Tripura Forest Department, Aranya Bhavan, Gurkha Basti o. Number 15 o tongo coordinator gender, post hinkhe UR o kaisa, qualification hinkhe minimum degree in social work, 40,000 salary, 40 years age limit, JICA o, omoni department hinkhe JICA, SCATFORM. Number 16 o field accountant, UR kaisa, omo nangnai commerce, means BCom khaijak khe wngo, experience 4 years sano oro, 30,000 salary, 40 years age limit, ombo JICA o no, driver bo nangnai, 10 ta nangnai, 10 ta seat, kwbangma kwbangma department o, various department o twlangjaknai, minimum 8 pass nangnai, ombo driving license rok tongna nangnai, salary hinkhe 10,000 ni simi 15,000 o bisingo wngnai, age limit 40 years. Office assistant, ST kaisa, madhyamik pass ya khe 12 pass, tei typing o knowledge tongna nangnai 30 words per minute, tei computer knowledge bo tongna nangnai, salary tongnai 14,000, age limit 40 years, department Tripura Forest Development Corporation Limited. Tei omo purely contract basis o hinwi 11 month ya khe 6 month ni extend bo wngo, extend wngwi thango omo himna. Tei oro omo exam ya khe interview bai tlangjagwi mano, candidate kom hwnkhe interview bai simi no tlango. Number 4 o tongo naidi, oro apply khainani bagwi 236 rupees UPI bai eba khe net banking tei payment ma khainai. Oro account number rok rijak jotono, SoFED ni account name, bank name, branch, IFSC code jotono rijak. Norok UPI eba khe net banking tei payment khaimano. Tei omoni last date hinkhe 18 September 2023 jora twi form fill up. Tei oro apply khainani bagwi tamo khaina nangnai hinkhe online twi no fill up khaimannai form rok, website sofed.tripura.gov.in. Aswk wngkha omni important saklaimung, kha khai norok bujikha na hinwi. Omo hai teibo kwtal kwtal job ni notification phaikhe hwnkhe no manani bagwi chini channel bai kwrwngwi tongdi, bell icon chini subscribe khai rwdi tei like share bo khai rwdi.